Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method Revision. Ulang kaji buku yang telah saya terbitkan pada tahun lalu 2020, penghujung tahun 2020. Dan buku ini, selepas saya terbitkan buku ini, ramai di antara subscriber yang membeli buku ini. Dan pada masa itu saya mengambil keputusan untuk memuat naik video-video di mana saya telah membincangkan setiap soalan dalam buku ini. Dan buku ini mempunyai 38 bab. Yang paling penting inilah kandungannya. Ke-38 bab ini akan keluar dalam setiap buku yang akan saya keluarkan nanti. Sebab yang 38 bab ini merupakan topik-topik yang paling penting dalam grammar. Kita tidak kira sama ada kamu sekolah rendah, sekolah menengah ataupun universiti, mesti tahu ini semua. Termasuk bila kamu bekerja, sama juga. Jadi ini dipilih untuk menjadikan tapak ataupun asas kita mempelajari grammar. Dan pada buku-buku yang akan mengikuti nanti, ke-38 bab ini akan muncul. Dan saya tambah lagi topik baru. Dan kerana ada 38 bab, maka saya telah melancarkan cabaran 38 hari, 38 Days Grammar Challenge, di mana saya mencabar semua pelajar, pembeli, untuk menghabiskan buku ini dalam 38 hari. Satu hari, satu topik, satu bab. Dan saya sendiri menerima cabaran ini. Tetapi tidak dapat habiskan dalam 38 bab. Saya menghabiskan buku ini, memuat naik video. Tidak kurang daripada 60 video. Jadi kesemuanya 180 video plus. Sebab saya memuat naik video dalam 3 bahasa. Bahasa Melayu, bahasa Inggris dan bahasa Cina. Jadi terpulanglah kepada subscriber sama ada kamu suka menonton versi bahasa Melayu, bahasa Cina atau bahasa Inggris. Bagi saya sangat suka. Saya suka hati terpulang kepada kamu, yang mana kamu lebih memahami dan boleh terima. Jadi sebelum saya teruskan penerangan tentang apa yang sedang berlaku, saya akan mengulang kaji. Saya akan sekarang membincangkan kerja rumah yang telah saya memberi pada video yang lalu. Jadi inilah, sekarang kita di forms of the verb. Forms of the verb maksudnya penukaran kata kerja verb mengikut tempo masa. Itu dipanggil forms of the verb. Tempo masa artinya setiap hari, kemarin, sekarang, perkara itu sudah dibuat atau masa akan datang. Itu dipanggil forms of the verb. Bentuk kata kerja, ia akan bertukar-tukar. Dan saya mengikuti buku ini sebab ini ulang kaji. Jadi ulang kajilah buku ini. Tapi mengulang kaji bab sahaja, topik sahaja. Soalan di dalam buku ini tidak sama dengan soalan di papan. Langsung tidak sama. Jadi bagi sesiapa yang telah membeli buku ini, maka mereka dapat peluang kedua untuk mempelajari bab yang sama tetapi soalannya berlainan. Okey.
Baiklah. Sekarang kita ke number 1. Every morning, every day I take. Kalau kita gunakan every morning, every afternoon, every evening. I, you, we, they. Kata kerja jangan tambah S. He, she, it mesti tambah S. Jadi every day I take. Tetapi every day he takes tambah S. Now I am taking. Kalau kita sebut now sekarang ataupun bermaksud sekarang, maka I kita gunakan am. You, we, they kita gunakan are. He, she, it kita gunakan is. Dan seterusnya tambah ing kepada kata kerja. So now I am taking, tetapi now she is taking, tetapi now they are taking, begitu. Kalau masa lalu, yesterday I took, already I have taken. Jikalau kita gunakan already, maksudnya perkara itu sudah dibuat, tetapi kita tidak sebut bila ia dibuat. Kita hanya cakap sudah buat. Jadi kita boleh lihat keputusannya, kesannya, begitu. Jadi already. Kalau I, you, we, they, kita mesti tambah have, H-A-V-E. Kalau he, she, it, kita mesti tambah has, H-A-S. So I, you, we, they, kita gunakan have, H-A-V-E. Kalau he, she, it, kita gunakan has. Dan it menjadi eaten. Take menjadi taken. Taken dipanggil past participle. Past participle ialah tempat ketiga. Kata kerja. Take, took, taken, tempat ketiga. Jadi tempat ketiga ini kita panggil past participle. Already I have taken. Already it has taken. Contoh. Tomorrow, masa akan datang. Kalau masa akan datang, tomorrow I shall take ataupun tomorrow I will take. Kalau masa akan datang, I dan we kita boleh gunakan shall, kita boleh gunakan will. Tetapi you, they, he, she, it, kita hanya gunakan will, kita tidak gunakan shall. Tetapi shall dan will sama maksud. Selepas shall, selepas will, kita mesti guna kata asal. Kata asal artinya kata kerja itu jangan ada s, ed atau ing di belakang. Oke, itu dipanggil kata asal. Yang kedua, everyday I give. Kalau everyday, I, you, we, they, kata kerja jangan tambah s. He, she, it tambah s. So everyday I give, tetapi everyday he gives tambah s. Now I am giving. Kalau kita gunakan now, I gunakan am, you gunakan are, they gunakan are, we gunakan are, he, she, it gunakan is, dan belakangnya ing. So contoh, now I am giving, now you are giving, now it is giving, he is giving. Yesterday I gave, past tense. Already I have given. Kalau kita gunakan already, kita tidak sebut masa. Kita hanya bermaksud perkara itu sudah dibuat. Kita boleh lihat kesan atau akibatnya. Jadi untuk waktu kita menggunakan already, untuk I, you, we, dan they, kita gunakan have, H-A-V-E. Untuk he, she, it, kita gunakan has. Selepas have atau has, kita mesti tambah past participle. Past participle ialah tempat ketiga. Oke, kata kerja tempat ketiga. Jadi give, gave, given. Given ialah tempat ketiga. Tempat ketiga ini dipanggil past participle. Take, took, taken. Give, gave, given. Taken dan given itu dipanggil past participle, tempat ketiga. Tomorrow I shall give atau tomorrow I will give. Masa akan datang. I dan we kita boleh gunakan shall, kita boleh gunakan will juga. Tetapi you, they, he, she, it, kita hanya boleh gunakan will, kita tidak gunakan shall. Shall artinya will. Bahasa Melayu kita cakap akan.
Shall itu akan, will pun akan juga. Selepas shall dan will, kita mesti tambah kata asal. Kata asal artinya kata kerja itu belakangnya tidak ada S, tidak ada ed, tidak ada ing. Itu dipanggil kata asal. Every day I drive. Waktu kita menggunakan every, I, you, we, they, kita gunakan kata asal. He, she, it, kita tambah S. Jadi he drives, she drives. Kalau sekarang, now I am driving. Tapi you, we, they, kita gunakan are. You are driving, tambah ing. Kalau he, she, it, kita tambah ing juga. Jadi she is driving. Yesterday I drove, masa lalu. Already I have driven. Bukan driven, driven. Waktu kita gunakan already, I, you, we, they, kita tambah have, H-A-V-E. He, she, it, kita gunakan has. Selepas has dan have, kita gunakan past participle. Past participle ialah tempat ketiga. Drive, drove, driven, tempat ketiga. Tempat ketiga ini dipanggil apa? Past participle. Tomorrow I shall drive atau tomorrow I will drive. Tomorrow itu masa akan datang. Kalau untuk masa akan datang kita gunakan shall atau will untuk menandakan masa akan datang. Shall sama arti dengan will, maksudnya akan. Tetapi shall digunakan untuk I dan we sahaja. You, we, you, they, he, she, it, kita gunakan will, kita tak boleh gunakan shall. Tapi I dan we, kita boleh gunakan dua-dua. Selepas shall dan will, kita mesti gunakan kata asal. Apa itu kata asal? Kata asal artinya kata kerja itu belakangnya jangan tambah S, jangan tambah ed, jangan tambah ing. Oke? Jadi saya pasti kamu sudah paham. Jadi inilah kata kerja kerja rumah yang baru. So seperti tadi saya telah sebut, buku kedua dalam proses saya sedang menulis buku ini. Apabila sudah siap terbitkan, maka saya umumkan. Kamu boleh menempa, membeli jika berminat. Dan sekarang ini saya ada 3 kelas online yang baru. Speaking Grammar Make Sentences sudah bermula. Dan minggu yang akan datang ini, sebenarnya minggu ini kami sudah sampai ke bab yang keempat, lesson keempat sudah, 4 kali sudah. Kelas ini 10 kali, jadi sekarang sudah 4 kali. 4 kali yang akan datang ialah minggu ini. Kursus online baru akan dilancarkan selepas Hari Raya Aidilfitri 2021. Jadi apabila Hari Raya Aidilfitri sudah habis, maka saya akan lancarkan online courses yang baru. Masa itu jikalau kamu berminat, bolehlah WhatsApp kepada saya. Oke? Dan buku ini level 1 masih ada stok. Jikalau kamu berminat untuk membeli, maka silalah WhatsApp kepada saya. Sama juga dengan kursus online baru saya. Jikalau kamu ingin menyertai, WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Oke, untuk membeli buku level 1 dan untuk mendaftarkan diri untuk online kelas saya. Oke, baiklah, setakat ini sahaja kelas saya. Dan saya berharap kamu memberi saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa pada video yang akan datang. Izinkan saya untuk mengucapkan selamat berpuasa. Dan sehingga kita berjumpa pada video yang akan datang. Selamat tinggal.